ederim Sayın Başkan. Kastamonu'nun coğrafi işaretli tarım ürünlerinden olan Tosya pirincinin 23.000 dekar olan mevcut ekim alanı 2019 yılı itibariyle su ve toplulaştırma sorununun nedeniyle 9.000 dekara kadar düşmüştür. Her yıl artan girdi fiyatları, ithalatı önceleyen tarım politikaları ve bu sene yaşanan kuraklık nedeniyle çok daha zor günler geçiren Tosyalı çeltik üreticilerimiz özellikle su problemi ile ilgili acil çözüm beklemektedir. İktidarın 2017 yılında temelini attık dediği ancak yerinde yerler esen Devrez Kızlar Yolu Barajı tamamlanana kadar Göl Çayı veya Kızılca Çayı göletleri kurulup çeltik ekimine tahsis edilmelidir. Ayrıca kuru hububat deposu bulunmadığı için ürünlerini 5 yıl önceki fiyatlardan tüccara satmak zorunda kalan Tosyalı çiftçilerimiz için hububat deposu muhakkak yapılmalı. Tosya'da Toprak Mahsulleri Ofisi Alım Şubesi mutlaka açılmalıdır.